Esaki mas o ménos 4 aña pasá kaba. Foi momento ku mi tuma responsabel komo minister pa onderwijs. E opleiding di bosonan a bin riba mesa i e tempu ei nos a bisa ku sí, nos kier sí. I mi tin ku bisa ku toch ta un poko plasentero pa abi mi mes aki na rato ora ku bo ta sigui opleiding, sobre ku nos a duna goedkeuring bij 3 aña òf 4 aña pasá, a tuma su trayektoria, a tin hopi haken en ogen, pero mi ta kontentu ku awe nos por ta akinan ku e bestaat. E haken en ogen no ta zozeer ku boso opleiding, pero práktikamente tur trayekto ku ta bini for di kualke veld pa hasi un opleiding semper ta tin diskushon ku e mes for tuma asina, etc. Etc. Nos tur ta hopi kontentu, sigur Kolegio EPI. Na promé lugá, nos ta gradisí FMA ku keda semper ku e pensamentu ku e opleiding ta sigui. A nos komo Kolegio EPI tambe nos a hasi tur nos esfuerso, manera minister a menshoná, ku ya pa 2011 nos tin e programa kla, pero e mester a bai un sierto trayektoria nan ku e no a start. Mi ta kontentu ku Maritza Verstappen i Astrid Thiel, en todo kaso, tabata disponibel pa por hasi ku awe bos por sigui opleiding ku mas ora bos haña bos papel na bos man, ku ta un papel ku bos berdaderamente por usa i ku ta duna bo tambe ku tin balor tambe ku di sigur bo ta drenta e opleiding pe. Pero awe mi ta kontentu ku nos tur tei, bos haya informashon na dia m'a duna presentashon na desèmber ku último ku pasa. Tur hende ta hopi entusiasta pa hasi e opleiding aki. I awor mi ta kere ku nos bai hasi un opleiding hopi fruktífero pa boso, pa ku boso un boso ta traha, ja, pa yuda boso ehersé e begeleiding di verslavingszorg manera ku boso ta deseá. Por mooi sinta akinan hopi aña, mi ta kòrda yega di aserká, kada bes ku nobo ta aserká mi over di opleiding aki, mi sa promé ku e opleiding a kuminsá i despues ku el a kuminsá, ta un di nan ku semper ta keda puntra over di opleiding. Mi ta kontentu pa wak tambe sintá akinan. Mi ta spera ku e ta bai un opleiding eksitoso pa boso tur i mi ta spera tambe ku duna bosonan e tools nan nesesario pa por sigui profeshonalisá den bo trabou. Pasobra ku e trabou ku ta wòrdu hasi ta uno ku nos konosé komo no solamente uno difísil, pero ta un tambe ta kere ku ta rekerí hopi skills i segun tempu ta bai skills nan nobo ta wòrdu desaroyá i awor aki bo tin chèns tambe pa haña e skills nan mas aktualisá dor esnan ku ta bai presentá e kurso na boso nan.